Hola chicos, bienvenidos a un nuevo video al canal. Hoy estoy grabando en un día lluvioso para mostrarles todo lo que pasa. No se ve nada porque es de noche. Bien, ya son las... A ver si me fijo la hora. No me da. Bueno, y acá estoy, y les quiero mostrar lo que pasa, todo lo que pasa. Igual estoy acá, me vine hasta mi abuela para ver todo, para grabar esto. Ahí, en mi moto que está toda sucia. Miren, acá vamos a entrar a la pieza de mi abuelo. Nos vamos a acostar. Espero que no aparezca porque si no me agacho de la cama. Los veo en unos minutitos. 10.000 años más tarde. Ay, muy bien. Hola. Volvemos de nuevo. Y... no sé qué hacer. Miren, acá voy a entrar a mi pieza y acá está mi papá. Miren, saluda papi. Está mirando una película. Les voy a mostrar algo que tengo, miren. Pelear a tu lado como Tengo solía ser. ¿Cuándo nos vamos a Persia? Y tiene la hora. Hablaremos de guerra luego. Y ahí busco algo más para enseñarles. No encontré nada mejor, pero no encontré nada para mostrarles, pero acá tengo... ahí les voy a mostrar. Vamos a pintar acá. Pinté unas cuantas páginas. Bueno, no pinté páginas, pinté poquitas cosas. Los cuernos y eso. Vamos a pintar este que ya casi lo pinto. Y le voy a usar los colores de azules. Para eso hay que tirar todo. Les voy a cuando recoja todo. Bueno, ya llamé a producción para que me pueda juntar todo y ahora hay que pintar esto. Lo doblo así, nada, se va a doblar todo. Voy a pintar el arco iris. A ver, ¿cuál es rojo? Dime cuál es rojo. Este, muy bien. Todo esto es obra de Persia. Pero les prometo por mi sangre que ellos pagarán esta pieza. ¿Qué miras? El nuevo reino os liberará. De los persas tiranos. Mientras pinto les voy a contar algo. ¡Rey de Macedonia! No sé qué decirles, pero... a ver si encontré algo mejor que hacer. Probarme los zapatos de mi tía. Nunca me los probé. Deja... ay, lápices. Voy a probar esto. Ahí vengo, esperen. Bueno, miren. La ciudad principal del imperio. La Babilonia era, en esencia, un gran banco. No se ve, a ver, esperen. Fallas sensonológicas. Bueno, ya encontramos la función para que se vea todo. Muy bien, ahora sí. No llovió nada. Me rompí los pies. A ver, voy a buscar otros zapatos para ponerme. ¿Qué dicen de estos? No. A ver, voy a realizar acá donde estaban. ¿Lo cree, gobernador? Estos que son más grandes. No sé cómo lo voy a hacer con esto, pero algo voy a hacer. Ay, tengo miedo. No sé cómo hacerle. Ahí vengo, les muestro cuando ya termine todo. Hola, de nuevo.
decía que los vecinos, Darío III, por el ejemplo de Macedonia, estaban conectados, y que ambos tuvieron la corona. Vamos a cambiarnos de zapatos. Voy a ajustar el video para no malgastar espacio. Tengo que las cosas de mi tía porque están con algunas con telarañas. Todas las que quedan son de telarañas. Me voy a poner la que usé antes. Voy a ver cómo reacciona mi papá. Es muy difícil ponerlo. Ay, me voy al baño. Ahí vengo. Voy a pasar como si nada y voy a dejar una cámara escondida. Después voy a ver la reacción de mi papá. Para ver cómo me ve con los zapatos. Papi, ahí vengo, ¿verdad? Darío no era de clase real. Logró obtener su legitimidad Vení, mirá lo que me puse. Habló Estaquira, quien sí pertenecía a la Ojo, te puede doblar los pies. Sale mal. Salió casi todo mal. Hizo así las 2 veces que me lo puse. No me quedan bien. What the fuck? Salieron lápices de ella adentro. Acá el teléfono. Me acuerdo que tiré de nuevo todos los papeles acá y hay que juntar. Lo voy a hacer como lo hago en mi casa. Aguardar. Cosas en su lugar. Así estoy sin romper. Que mañana hay que volver. Aguardar. Cada cosa en su lugar. Así estoy sin romper. Mañana hay que volver. Lo volvimos a hacer. A ver, el teléfono se va a tirar un todo. A ver, ¿están ahí? Lo suelto. Luego. ¡Wow! A ver. Ahí vengo. Encontré esto. Lo voy a abrir después de tener 2 años allá. Creo que no lo voy a abrir. Solo. Es cierto que esto no lo puedo ver. A ver, lo voy a dejar por aquí. Y sigamos investigando las cosas que tengo.